nchomo ligere mrogo tigana na yoni gobono abatenere be board na boige skuru yoboroso ya Moitunya gotoka sebarene ya Kisii Nyamira barene kibakwe gokeria kubwatekana ne libona ensemelie teneta mangano yokrosyo wechibara akena babere bagwesoke na kobeka chibubi gose chipamba ase bari yoni gago chemitinye meke maega ya mangani basakano korokana komenta na boro kiwa be skuru ya Moitunya korokana kubwaterani gwa asa mangana basakano kubwatekana ko boro wechipambu echukolenga no MCA wensemo ya Kemera James Matingani gata beruna ekinege tambukiro kyo okeye basekano buno muri kiton demo Steven agotumanya Echione chibita chomo tienyo gatatu mwaka oyo ensemo ya Moitunya ase parene ya Kisii Nyamira ekakyaboro kigwa n'abamenyi bari korobekanira ipare yuo omwana nagakwera paraga basigari mbawuro getinonye omwana ndigoro natwome twerori nere nyagitari aranyaregete bono gotwachire para asengenje yogocha kobekera chipambu tari bono igotwata mana abayibori n'abana n'abanafusi tigabatabekere pambu serikali abangina kura Enifagitie pare yogoto korukemera paka mogonchoro Moitunya gapa musteya mante bagwa kwa muna chinchoke para bago choru munese kwete nenga ke serikali nyale gwesora nige kubatana ne serikali ya county ya Nyamira kwene kibuna chief bams ngobe kuchira se pareye okonya magima yenseme ye mono abana be skuli ya Moitunya Primary School emetie nyene maga yokorobekano kwo nigo chibuo bichie para chiabekirwa enseme yo engana yago keiru ne skuli yoboroso ya Moitunya. I want to say that I'm really grateful, more especially for the MCA of Kemera, that is Mr. Matinga, also the Member of Parliament of Kitutu Masaba, for the pressure that they had put to Kenya so that they erect the bumps in front of our school. I know they have pushed it hard to happen. As it can be remembered, we recently had the demos because our learners, we felt that they were not safe. So we want to appreciate this work that the government has done. Indeed, that was the best language that they could understand anyway, so we appreciate. Sasa tunazafuka bila wasiwasi kwa sababu gari zinapunguza mwendo. Sasa wanafunzi hawana shaka kuvuka kwa barabara. Omo MCA Kemera James Matingani gaireire buna nachi kwegerere meroberi bune yeigase wodi asomo jumbe wa Kitutu Masaba Cliff Gisaira asabiru kogendereria magenderero yonga getenga jipambu sia jibuna jabe getuga chigari bono nche chikeiye speed konya bako minyokera na abana nkagetenga bono mbaje batwara baremu wo gutambuke para asengenjo chigari kare chekirororo kuira chirengora nande ngo sabane na mochumbe Kitutu Masaba omoske Cliff nere achata rere skuru eye egara nyerore asengenjo igere under national government arolenki ara bakonya asengenjo skuru muna moroche igera separa nitakeire ro siguya egere nona abageni kibago eta yarolekana ngane motel skuru ere asense moyaito ya Kemera ana otogosa bajiskuji nitigarete itarabekerwa chiro ito mugonjo itarabekwa na anda ase mechandere na otogende ko tebyo gendere no mukyoyo okonyesi ase wodi ya Kemera muna bono ntwabegeta mache ase nyakigogiro oraria na macha aya onta tempate binga ninta getaru adogoro ache bakaga school ndeti bana bagende kuri mache roche usabona mata timwagenda roche so amacha ari twabegete nyakigogi igonta getatirimbo kegocha tobabekere tapunsa inumwe iguraiga amacha soa chibuobi chiarosi gunchikonya gokiarania mibasokano ensemo ya Moitunya. Kuripoteria Ndizi TV kuru Moitunya Kemera Ward e County ya Nyamira Elietariane Ndemo Steven.